bio mali, gledao si basket, gledao zlato, sija se o parket, srce je tuklo, gledao si hrabre, trojke u zadnjoj sale, amane, uzeo si loptu, dao si koš, Čale je rekao, šutira još, još je rekao da nisam loš, rekao sam sebi, trenira još, svi smo uz tebe, Srbija cela, zastava crveno, plavo, bela, za ovo si rođen, straha nema, i oni se bar jak pesma se peva, grmi sema, skoči... E, Kari, kaži šta ima. Aha. Ništa, ajde, stižemo odmah, ajde vidimo se. Valjda niko nije uzeo broj 10.